Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Ha? Sino ka? Sika. Sino ka? Siyak ne. Ay, nalipatak mo no asino ak. Taga-ano ka? Tagay daya. Ay, saan gayam? Taga-amyanan. Sige, taga-bagatan latan. Agkabaw kan samet amalakay. Wen nga raw. Iso nga kidawak man iti pamaskwa. Nana! Anya! Nana, kunam kanyak. Ay, wen bakit ka beten? Ala ka din nana. Mangted kay ti pamaskwa. Uray man no sa nga pulo lang. Ay, awan maitid ko ken ka. Sige, pumanaw kan. Makasinga ka lang iti trabaho. Day, nagdakkel man day ta Christmas tree marikwanang. Saket kanta ti Pasko ta ipatpatukar mo. Ay, wen, mare banang. Tapas ko nga rod. Akat anat gatangem. Asukar kan kape. Sige, mare. Tapas ko nga rod. Ipapaskwakan kan. Mabitla nga talak ta asukar kan kape. Adtoy, mare. Pamaskwakan ka. Saan? Adda kwarta? Isu abayadak. Atoy. Nakal. Kunablan asino anabak nang. Nagdakkel ka na ti Christmas tree na. Sa agat di na kano pabayadan ti kape kan asukar aginatang ka. Agpalastog manan ako nak. Makagatangak mat iti Christmas tree adakdakal ngam iti Christmas tree ni marikwanang alastaw. Ay, nagadukit din apasikat dito kabildatan aya. Asino apasikat? Ni kwanang agasem, nagdakol ka no tay Christmas tree na iti sango ti tersena na. Sakat binitinan na iti nagadaw. Umapal ka man din. Ay, saan inteng? Ang lastog ngamin. Gumatangak man iti mas dakdakkel ngam iti Christmas tree na. Tadi nakot kunaan nga isulaang ti makabaal a gumatang. Ay, umapal ka man din. Yung tirigat na dakas mo't nga apal. Ay, sa anak na umapal, kunak manhan. Balbaliw kan. Imot ka lang arudan. Naglaing ka pa nga umapal. Apal adakas ta dakin ka. Ay, mangted kakit di iti kwarta. Na. Tainak gumatang iti adaw a dekorasyon. Agraman ti dakkel a Christmas tree. No di ka mangted, inak mangirwar iti bangko. Kisayak ti urnong ta. Badaw, datalaeng ti awan dekorasyon na aday tay napintas. Sana naskenday ta, tuyang. Sana balay ta damat inaramid ta abilain, manipod iti panaw. Kanti Christmas tree ta, kat kawayan na pinagkatanta iti kolorite. Hehehe, mayat day tan tuyang, nagpintas to bay. Kaya't
kukumatay bungga a dekorasyon kas laking ni Marikwanang. Imbagkin ko ana taado ti kwartana. Ngam datangay, ha? At damot kwartata. Kay, anya nga iti igatang ta iti pang Noche Buena ta. No igatang mo iti dekorasyon ti kwartata. Malaman laeng saanun. Tuyang, sana balin na simple lang ti dekorasyon ta. Ti importante, ammo ta a Christmas ita. Ay katun badong. At ti Christmas, kat panagrambak tayaw, iti panakaipas ngay ni Apo tayaw ahisos. Na, amom day taasawan badong. Katuan ti importante tuyang, naragsak ta amang selebrar iti Pasko, Ay, wan badong. Iswasi ka, saan mo niya apalan dagiti bungga at dekorasyon? Tati importante, kat naragsak ta. Na, Nalawag? wan baday. Alan, Jonglei, ikamon iti star di tatoktok ti Christmas tree. Una na. Napanan ngamin aya ni Kwarog. Taisupay kumati maitulong na ditoy. Napan kanu di bagyaw. Aya, anya aya ti aramidan na ije bagyaw. Mapan kanu maki-Christmas ka dagiti gagayem na ijay na. Kasta aya. Mala, ayag yung T-star, tay kabel ko iti tok-tok ti Christmas tree. Adoy. Na yan. Nagdakkel na tiyo Christmas tree na. Ay katwen siya, ti kadakkelan ti Christmas tree na, dito'y kabildatan. Inteng, nagpabagyo gayam ni Kwarog. Katuwin. Ay sayang, nagpawitak kuma iti strawberry. Kat mabalin mo ba't nga i-text kan ko anak. Ta gumatang. Tabayadam to intoon sumangpay. Ay uwan gayam anya. Tainton baro atawan, mga ramidak iti fruit salad. Una. Kaadwak ti agaramid, taiwaras ko kadagiti ububeng. Nagsaya atin no kasta. Ay katwan sana maaramid ni Marikwan ang tikasta. Kat ad-addan, asaan ang maaramid ni Marituyang? Na. Tawan kwarta na. Anya nga ti amam no damat iduldulin ni Marito yang akwarta na. Imposible Kat awan mo trabaho na nga agasawa. Di mo may bagaday ta dungo. Ay na, no ni Marituyang pailaang bait, awan lat pamatik. Di mo kan nga ni Marito yan, di mo amaw. Kamangan kit di no adda kwarta na ijay bangko. No adda, di bongga kumate dekorasyon na. Hanggang saan may kawayan to pa iti Christmas tree na. Ay, wow! Talaga mo't Marikwanang bungga ti dekorasyon mo Adda istar mo, adda bilin mo, adda pa'y Christmas tree nagdakkel. Wala, Maray. Ngam amom kadat, nakita ti Christmas tree ni Maribanang itay limabasak ijay paraangan da. Nagdakkel sika. Nagadaw tinakabitain ken agsilaw-silaw tay. Aya? Awan ngamin ita, isojak nakasarita. Ay na, nakadakdakkel tay Christmas tree na. Ken nagadunga istar tinakabitin ijay paraangan da. Ay, kasta talaga na Christmas kat nga road. Kaslag pinpin na sikat kayo mat iti dekorasyon. Na, samot awan day tayo iti panunod ko, Mare. Sika no niya laditan ti sasawam. Kastamot nga men ti panagawat kaw. Tada kayo laeng ti pinakabungga iti dekorasyon. Iso akas laag pinpin na sikat kayo. Ulitak, Mare, awan iti panunod ko dayta. Wan gayam, yag muntay gatgatangak at tinapay kan palaman tain na kaun. Sige, saan mo nabayadan ta pamaskwakan kan? Ha? Ay na, nagsaya atin Maray. Thank you Angam, nayunam nga rodin Ha? Nayunam mutin iti kapi kan gatas.
Sige, Maray. Nayuna kon. Ay, Mas kukan ka. Merry Christmas, Marikwanang. Merry Christmas, Mat. Marituyang. Mabitlaang ta mga laki titinapay. Palaman, kape, kan kaatas. Kan nayunak pa'y itiham. Ay na. Ano mo pa'y iti hotdog. Ay, una maray, ay na nagsaya atan. Kastaman ti kumaray. Oray may sa ti kumare, basta kasken ka, Marikwanang. At datangdan ka na pan nakikabitay, tuyang. Kontrata may kini Junglay. Kat nangabak ka may. Tatalo lang nga aldaw at rinabaho may. Aya, o di mayat, at da kwartata. Ay wala. Igatang ta iti pang New Year ta. Igatang kun sa iti dakkel a Christmas tree ba daw? Ha? Wano saan, daytay nagdakkel nga star nga adda silaw-silaw na, taibitin kumit di ta paraangan. Anya? Kasanaw kat siyakla ang ti kakurapayan. Kita da Marikwanang kan Maribanang, nagdadakkel ti Christmas tree da. Naimbag da taado ti kwartada. Ngam datangay. Kaya't kung arod nga adda kumamot dakkel nga star nga ibitin ko dita paraangan. Daytay data ti kadakkelan iti star dito'y kabildatan. Sige. Panunutem anaimbag tuyang. Igatang mau iti dakkel nga star pagpasikat mau. When now, igatang mau iti pang New Year ta. Ay, kwa. Ala igatang mo iti star. Taagmol mulagat tantulatan into New Year. Nagpintas at alaga dayta Christmas tree Maribanang. Sapay nagadunga star tinakabitin kadagiti kayo dito'y paraangan niyo. Ay, katuwan Dakkel ti gastos ko kadagita, Maray. Un nga rod maray. Kasla dayta Christmas tree. Nakadakdakkel unay. Ay, nanginaunay dayta. Plus, dagiti ado ang nakabitin dita Christmas tree. Iso adakkel ti gastos ko. Manungay. 40,000. Ha? Imposible mo't Amangan no 4,000 laang. Nakakita mo't iti 4,000 akas takadakkel a Christmas tree. Amangan mo't no 14,000. Angam ko nam 40,000 maray. Ay, basta. Ay, gayam. Nakitam ka day Christmas tree ni Marikwanang. Wan maray. Anya tinapimpintas. Ti Christmas tree na, wano Christmas tree. Napintas ngagpadpada maray. Ngam dakdakelaang to'y Christmas tree. Natural. Kan ad-ado tinakabitin. Imbag tasyakat kawayan lang ti Christmas tree. Angam oray Wan nga rod maray. Kawayan laang ti Christmas tree. Iso nga road nga apalan kayo kin ni Marikwanang. Nuwan gayam. Apay ngay may ka. Tapno makipaskwaken ka, maray. Amangan no kayat nak nga ikan iti pamasko. Ay, awan maitad ko kan ka, maray. Ha? Apay nga ikat nakadakdakkel pa'y dahito Christmas tree. Awan maitad ko, apamaskwakan ka. Iso nga ingkan. Na, imbag pa'y ni Marikwanang tain libre nak iti tinapay, palaman, asukar, gatas, hotdog, kan itlog. Ha? Oray pay. Basta awan maitad ko kan ka. Umayak man makipaskwa, balasang ko. Naggapgapuamat amalakay. Saan kan samet at taga-kabildatan? Talaga asaan? Talaga po akpa iti kabangibang barangay. Apay, anakadanon ka ditoy. Umayak nga ron makipaskwa diti kabildatan. Puwera, dito'y balay. Taawan maitid ko kan ka.
Awan, Wen, awan. uray anyan di itad mo kaniyak balasang ko. Awan nga rod maitad ko kan ka. Iso pumanaw kan. Ha! Manaktak kalaang. Nagpintas pa'y dayta Christmas tree. Ag silap-silap dagiti nakabitin. Kat? Amom ti ag dekorasyon iti kasta. Ngam di mo gayam amo ti kaipapanan na. Ha! Amok No kasta nga rod. Awan ka di ti maikaasim kanya. Nga uray 5 pisos laeng. Awan nga rod. Alang arod, inakon, naimbag, apaskwam. Adto iti pamaskwami ken ka, amalakay. Pasensya kan iti-itid mi malakay, tasang agasutlaeng. Ken inikan na kanituyang kaw iti meriendaem iti dalan. At dalinuto na asuman. Agyaman unay kada kayo nga agasawa. Imbag pa'y kada kayo, tauray kawayan laeng ti Christmas trio. Kat ikandak lata iti pamaskwa. Wen atata, ta Pasko nga raw. Agyaman unay. Kasta, saan kayo anaimot? Isuasapay lakoma, taadu a bendisyon, ti maawat yu, ita a Paskwa. Yag yun atay pamaskwayo kada kami, nana. Itay kami pa'y ngagkankanta. Nga rod, awanan ti amo mi akantaan. Pumanaw kayon. Imbagak mo't nga may ngawan itad ko kada kayo. Kunak man no ado ti kwartayo, nana. Ngamin, nagdakkel ti Christmas trio. Kan nagpintas pa'y. Pudnaw. Ngam di na kayat asawan. Nga ikan kayon iti pamaskwayo. Imot ka nga rod, nana banang. Na, Intan buyong. ha, ala, pumanaw kayon dito'y paraangan may. Imot gaya mi nanabana. Thank you. Thank you. Ang babarat ninyo. Thank you. Nagkaroling ijibangir na balay. Ijayan da na natuyang. What? Sigurado amang ted. Inta nga rodan. Apay adi mo inikan iti uray 5 pesos dagitay 2 nga ubing anak karulang. Nangniku ti kunada. Awan ti serbi ti Christmas tree ta imot ka. Ay naintay, agruam dangamen. Ay na Paskwa nga rod. Ay nariga ti agim imaw. Agruam da. Among banang. Saan na nasaya at ti imot? Ay nang runa ket Paskwa. Ay, dagulit ka mat, intay. Na, among ka diti sasawan dagiti karubata. Ay nagdakil, kinginginaan da ta Christmas tree dita paraangan. Ang imot ka kanu. Anya, Ado kanun ti may nakipaskwa dito'y balay. Ngam awan inted maaw. Agraman tayo lakay. Nagapu pa iti kabang-ibang barangay. Kat inimutam. agruam da nga rod. Saan nasaya ati imot dong nga. Ha, Kain saan nasaya ati managapal. Managapal ka lang nga rodan. Imot ka pa'y. Mayat talaga ti ipatpatukar mo Christmas song marikwanang. Kasta talaga, Mare. No kasta Christmas, inal daw ti panagpatukar ko iti kasta. Tapno naragsa. Nay, Maray, nagadumot day ta regalo di talamisaan maw. Ay, uy, Mare. Ado ti ikakiti regalo. naimbag nga orasyon. Marikwanag, gumatangak man iti gatas. Sige, Mare. Sakbay na. Alaan nyo pa iti binungon ko a regalo para kada kayo. Ah, uray siya, Maray. Wen sagay sa kayo kan ni Marituyang. Balor ti 1,000 dayta. Wow!
Karamanak, Mare? Wen, maribanang. Taita Christmas, saan tayong agim imo? Iti kasta, naragsak tayo. No adda makipaskwa, ikan tayo lata. Uray basit laeng. Tinapatag, nagtaon, iti kaunggan. Alang nga rudan marikwa ng yugmunti regalok talukatak no anyat ikargana. Wen, Mare. Merry Christmas kada kayo adwa, mga Mare. Merry Christmas, Marikwanang! Wen, Marikwanang. Husto ka. Nasken aditay agim emote. Nangro na kat Paskwa pa'y mat nga road. Iso sige. Mangtedak mat iti regalo kada kayo adwa. Saan kan anaimot, Maray? Saanen, Marituyang? Naka-Ameris akon. Iso nasken nga agraragsak tayaw. Kat, pasensyaan dak ko man iti kalabos Gaputay na palak ti Christmas tree, Marikwanang. Iso agim matangak mat iti mas dakdakkel. Tapno di mo kunaan asikalaang ti makabaan. Wen, Mare. Amok dayta. Ngam okay lang. Sa anak ang nagsasao iti kontraken ka. Tadyak kayat ti Riri. Tati kayat ko. Kat kapya. Ay, sorry mat Marituyang. Tadi ka inikan iti pamaskwam. Idi may ka nagkidaw. Okay lang, Maray. Sige. Manipod ita, agbalbaliw akon. Saan akon anaimot, kan idjakon ti agapal. Wen, Mare. Nasayaat dayta. Isu amang bungo nakmet iti regalo para kada kayo adwa. Ako Marek. Merry Christmas! Ay, nanabanang. Nasaya at nakaamiris ka. Mangtid ka, nulakit taadda. Tasaan anasaya at tinaimot. Nangro na pa'y ngarod, taaddaan ka man. Ala sige. Diton, tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay itingkay panagdangag.